Helo, chroeso nôl I Flogdolig. Heddiw, fel a dwedaeth ddoe, rwy'n di dangos ti y geiriau Cymraeg rwy ti barod yn gwybod hyd yn oed os ti ddim yn siarad Cymraeg. Dwi wedi gwneud hyn gyda'r help o'r ffynhonnell mwyaf dibynadwy yn y byd o Wikipedia, lle mae'n o restr o geiriau Cymraeg sydd wedi cael effaith ar gair Saesneg neu sydd wedi mynd yn syth mewn i'r Saesneg. Yr un cyntaf ar y restr yma yw AVON, fel y make-up brand neu River yn Lloegr, the River AVON. Dewesais I dweud y gair River oherwydd mae'r gair Cymraeg am River yw AFON. AVON, AFON. Maen nhw'n yn un gair, maen nhw just fel fi di gwneud gyda Flogdolig, newid y ef I fi. So mae'r River AVON yn dechnegol yn The River. Un arall dwi'n hoffi loads yw'r gair corgi. Nawr, weithiau mae corgis yn cael ei galw the Welsh corgi, a mae hyn oherwydd, mae'n bryd Cymraeg, a mae'r enw yn ffantastig. So mae'n dod o y gair cor, sy'n meddwl dwarf, a'r gair ci, sy'n meddwl dog. So mae'n meddwl dwarf dog. Oh, mae'n mor adorable. Dwi'n caru hwnna. Dwarf dog. Oh, dyma un da. Mae tipyn bach o controversy oherwydd dydyn nhw ddim cweit yn siŵr os mae hyn yn dod yn Gymraeg, ond mae rai bobl yn credu mae'n dod yn Gymraeg. A hwnna yw'r gair penguin, as in penguins, as in John Lewis advert penguin. Yeah. Os ti'n cymryd y gair penguin a just meddwl amdano fe mewn Cymraeg, mae'n gwneud gwbl o synwyr. Pen sydd yn meddwl head, a gwyn sydd yn meddwl white head. Ond maen nhw hefyd yn dweud y gallai fe dod o Breton neu Cernyweg, ond mae'r Oxford English Dictionary, the American Heritage Dictionary, a the Century Dictionary a Merriam-Webster yn credu ei fod yn dod o Cymraeg. So mae hwn yn great. Dwi'n hoffi hwnna. Doeddwn ni ddim yn gwybod bod penguin yn dod o Cymraeg cyn edrych ar y restr yma, ond nawr dwi'n meddwl o fe, wrth gwrs mae'n gwneud gwbl synwyr. Dwi'n caru hwnna. Dyma'r un olaf dwi'n mynd i dweud wrth y ti. Nawr, mae'r un olaf yw y reswm dwi eisiau gwneud y fideo hyn oherwydd dwi'n mynd i chwythu eich ymeddyliau. Sa'n credu bod hwnna yn gyfieithu yn dda iawn mewn I Cymraeg. Oni bai eich bod chi'n galw eich tad papa neu pa, mae'n debygol ti wedi defnyddio y gair dad neu daddy. Mae'r gair hwnna yn dod o'r Cymraeg. Mae'r gair Cymraeg, fel o clywes ti fi dweud yn gynharach, am dad yw tad neu tad. Pob amser mae rhywun yn dweud daddy neu dad, maen nhw'n siarad Cymraeg, maen nhw'n dweud tad. A mae hwnna'n anhygoel I fi, oherwydd mae hwnna'n fel proper gair, like trawswladol, like rhyngwladol. Poble. Mae pobl yn dweud dad hyd yn oed os nhw ddim yn siarad Saesneg, oherwydd mae'n just un o'r geiriau hwnna sydd wedi cyrraedd I gyd o'r byd. So mae hwnna'n ffantastig. Sblendigedig bod gair mor bwysig, mor sylfaenol i'r iaith Saesneg yn gair Cymraeg. Dwi'n caru hwnna. So yeah, mae Cymraeg yn bwysig. Mae'n cael effaith. Oce. Dyna I gyd dwi'n cael amser am heddiw. Byddai nôl y fori. Hwyl fawr a Nadolig llawen.